26. But ukuwela kwakho ubungenayo uJesu akukho mahluko uzakwenza. Ilento kunyanzelekile mawuwela ungaziweleli. Wela ngoJesu nokungalapha namhlanje ayizukwenza mahluko lonto, kodwa into ezawukwenza umahluko empilweni yakho uYesu. Ungangaphakathi ententeni, ungangaphakathi nawe, ndifuna ukuxelela yona ayizukwenza amahluko lonto uma ungamamkelanga uYesu. Kalothi ngiyamfuna uYesu. Phakamisa isandla sakho, phakamisa isandla sakho. Ayizukwenza amahluko into yakho. Siyabonga siswa mqhubele isandla. Siyabonga, siyabonga. Ubukhona nomntu, ubukhona nomntu. Ayizukwenza amahluko into yabakhona kwethu. Ayizukwenza amahluko nokungakhona entendeni. Eba uweli noYesu uyafana naku-2020. Siyabonga siswa ubukhona nomunye. Nawungazikaba akukhele mpundena endlini kaJesu. Ndiyenzela inceba, ndikufuna ukwenzela inceba namhlanje. Funa ukwenzela inceba, funa siswa kule ngingini. Siningomso ngena bethu no-12 kuvuka ingxabano endlini. Yilento ibangela ingathi uThixo akasebenzi kuwe, ngoba ingxaki yakho awumniki ithuba uYesu. Xa into yenzayo ufuna ukohlula unyaka endaweni naye. Mamela ndikuxelele, ayincedi loo nto. Nokufuneka siyithethe ikati ukwenzele noba ubuyele endlini uhlasele, uyazi ukuthi uhlaselwa ngoba zange umnikeze ithuba. Phelile ixesha apha abantu bamamela ilizwi likaThixo, bathi bakwazimanyi noThixo bathi ayisebenzi indaba kaYesu. Ayasebenza. Sime apha sibubungqini iyasebenza. Sime apha siyayazi iyasebenza. Cala undifundele. I think ngisenayo 5 minutes. Ngicela undifundele incwadi kaMateyu 10. Mateyu 10 ngokukhawuleza. Adinwa nje siswami asimqhobeleni isandla. Ngifuna ukubonisa into kule nto yenzileyo. Uyifumana mama. Verse 32. Chapter 10 verse 32. Verse 32. Funda mama. How? Kona mama. Verse 32. Yes. Chapter verse 32 nesihloko. Yes. Ukuvuma nokukhanyela. Ukuvuma nokukhanyela uKristu. Hey. uKristu uyavunywa. Futhi uKristu umuntu uyamkhanyela. Iya mama. Verse 32. Yes. Wonke umuntu othe wandivuma phambi kwabantu. Wonke umuntu avuma uYesu phambi kwabantu. Yes. Nam ndothi ndimvume kubawo osezulwini. Nam ndiyakumvuma phambi kwabawo semazulwini. Yes. Ke ondikhanyelayo ebantwini. Akhanyela uYesu ebantwini. Nam ndiyakumkhanyela kubawo osemazulwini. Naye uYesu uza kumkhanyela phambi koThixo.
ubuya mkhanyela aphela uyengweni uYesu naye akawuza kukhanyela. Uluphinde mama 32. Wonke umuntu othe wandivuma phambi kwabantu, wonke ovuma uYesu phambi kwabantu, nam ndothi ndimvume kuba osezulwini, naye uzawuthi uyakwazi uYesu. Le nto lena yonto yamabhedori eyabantu esibabona bengabazalwane sabe ngabazalwane. Isela lingena ngefestila lingene esangweni. Sela leni ndaba yabe yabangena ngesango yeyabamvuma uYesu phambi kwabantu. Nothi abantu abazawufuna uyuza uYesu, abamfuni yena, bafuna into zakhe. Funda mama. Ke ondikhanyelayo ebantwini, Amkhanyelayo ebantwini, nam ndiya kumkhanyela kuba osezulwini. nam ndiya kumkhanyela kuba osezulwini. Mkhanyele thendathi kule ndawo isopha senzelwa ngamntu, but isihogo sesabantu. Into ebangela abantu babheke esopweni is because bathi no to Jesus. But today ungathi yes to Jesus, angakwamkela akajonge into zakho, akajonge. Sizawuqhubeka. Cela uphakamise isandla sasokhosese. Yonke into esengqondweni yakho engakufanelanga mayihambe, mandingangeni nayo ku-2026 ngegama likaYesu. Mandingene ku-2026 isisidalwa esitsha ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Ndiyazinamba yonke into, zonke izifo ezisemzimbeni wami, ndiyazinamba ngegama likaYesu, ndiyazinamba ngegama likaYesu. Ukugula okusefemelini yakho makungabikho ku-2026 ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Oh Jesus, siyangena, siyangena, siyangena. Only 2 minutes. Jesus, only 2 minutes. Ngifuna mayibethe siyabulela kuphela. Asiceli siyabulela, asiceli bazalwane, asiceli, asiceli. Siyangena ngoku. Manisithi singenile uyabona. Ithi ngegama likaYesu yonke imimoya ye-cancer, yeswekile, ye-high blood yehamba ngegama likaYesu. Ndiphilisiwe ngemivimbo kaYesu, ndiphilisiwe ngegazi likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Amandla omlilo emzimbeni wami ngegama likaYesu, amandla omlilo emzimbeni wami. Ndinenhliziyo entsha ngegama likaYesu, ndinomphefumulo omtsha ngegama likaYesu. Bami bami butsha ngegama likaYesu. Ndingena ku-2026
ngobomo obutsha ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Siyangena, zilungiselela ukubonga, zilungiselela ukubonga. Uthi ayepheleza uhambe nami. Thandaza ubonke singenile, thandaza ubonke lokhu Jehova